Siemanko ludziska, Nanek, to ja, kanał Ciupiemy po naszemu, zapraszam na live'a z ekipą Zryw. Chłopaki się wprawili, rozumiesz, w Black Ops 3, także pykamy i zobaczymy, jak nam to pójdzie dzisiaj. Już tam troszeczkę wiem, że grali sobie, no i sobie będziemy pykać. Także włączam ich na czacie, żebyście ich słyszeli. Teraz wszyscy przeciwko Nankowi. Ja wszystko słyszę. Już zero przeciwko mnie. Ale jeszcze góra nie jest podświetlona na tym telewizorze. Siemka kozak. Nie mam PS3. Mam PS4 i Xbox 360. A ja mam PS1, PS2, PS3, PS4, więc... Siemanko Adamek. Quickpol, z której strony idziesz? Z lewej czy z prawej? Jankes. O, muszę się przyzwyczaić do tej czułości, bo... Trafić nie mogłem, nie? Kurna! Friendly HCXD deployed. Ty świnio! Serio? Było mnie słychać? Co za świnie? Hostile race in your AO. Serio? Hostile Serio? UAV spotted. Pacanie jeden ubił mi mój koleś, nie? Kurwa mać. Świnie jedne. Ale to zjarałem. Zamyśliłem się nad czymś, nie strzeliłem. Be advised, hostile UAV incoming. Kurna! Be advised, hostile servers found. Ajajajaj. Jeb mnie w plecy. Co powiedziałeś o strzelaniu w plecy? Nawijam coś z netu, tak nie na to. Zwyczaję się do tekstu dopiero. Co za typ, no kurna, mnie zaraz szlak trafi, nie? Użył kolcy i mnie zabił, nie? Tak! Fuck! Kurde, Hostile UAV ustawiłem to spotted. czułość, szaleję, no ale kurde. Kurna, shit. No, patrz, szaleje, nie? Trzeba się przyzwyczaić, niestety.
Ale ścignie. O, shit, tu był jeszcze wyskoczyli. Kuźwa, co się tu dzieje? Ja pierdzielę. Jasny gwint. Kurwa. Kurwa mać. Kurna. Sorry. Nanek, nie wleżej, spokojnie. Ale nie idzie, wychodzę i dostaję w łeb. Advised. Hostile UAV incoming. Ale niestety ja też. Ale Plecy jak nam to będą. mówi, że będzie wychodzić? Friendly UAV inbound. No ale mnie zlęknął. Hostile Wraith inbound. No ma Rave'a. Hostile Cerberus inbound. Jak myślisz, Huberto? Friendly care package incoming. Huberto? No, football pewnie. Rez jest dalej po tej samej, czy już powrotem? Ależ to zjarałem, no kuźwa, z 2 Tam sekundy skrzynkę go zostawił. Gdzie? A na ich respi, wiesz? Wraith inbound. O, oni też mają rave'a. What the fuck? Nice. Serio? Patrz, kurde, 4 wbił. Tak tym za jednym razem. Kurczę, syn. I to na piaskach, nie? Z czego ty mnie łotosz? No. A ja mam tego, Cerbera. Rozwalę im go. To rozwalaj szybciej, no. Kurde, dostał kilka razy z działa. Hostile care package overhead. Dzięki Quickpull. Hostile UAV inbound. Plecy już będą robić. What the fuck, ale dostałem. Guardian deployed. Po lewej. Execute that traitor Kurna, now. trafił mnie. No akurat podskoczył, a ja wiesz, jeszcze do rułości się nie przyzwyczaiłem. Nie. Ajajajaj. Nic. Establish perimeter at 10,000 feet AGL. Serio? Ale się dałem zrobić. A tu mają tego, strażnika. Thank. Serio? Trafiłem w gościa i nie zginął. A, miał pancerz. Cwania. Execute that traitor now. Execute that traitor now. A ja lubię w tym Black Opsie po prostu grać na głos sam. Strzelać, jeb. Jeśli ma dobre słuchaweczki na tej mapie, to nic. A ja dalej nie słyszę i no was słyszę cały czas. Bo kupiłeś słuchawki na Jacka Nanek. No to jakby nie umiałbych tego nagrywać. Taki problem, ale co Z nagrywać? imprezy przecież? dźwięk. Kuźwa, zaś mi... Przecież masz go na OBS-ie. No na OBS-ie go mam, bo jest transmitowany, ale jak wepnąłbych słuchawki, to bych nie miał. O kurde, to mudu. Jankę z momcie.
Friendly UAV inbound. Gdzie oni są? Hostile UAV spotted. Jak to już, Wszystko już robią plecy poleci. od piasków. Wchodzisz tam, Hubert? Czekaj, tam wejdę. Ale to chuj. There are no Okay. words for Quick what I pull, just saw. obuzie. No, słabo było, słabo. Ale ja wiesz, słabo. 50, 69. No ja wiesz, do czułości się muszę przyzwyczaić. Już bym załatwił drugiego, a koniec z gry był. Bo gdybyś taka nie zebrał, to byś go załatwił. Wolałem tak. Ale miałbyś 60 kili wtedy równo. A tak masz 59. Szp. Ale wiesz, mam 38 A ja mam potwierdzeń. 32 dedy. No to i tak nie jest źle. Nanek, dlaczego ja cię nie mam w powiadomieniach, że ty masz stream? Nie wiem, może dzwoneczka nie dałeś? Na jakim ty kanale streamujesz? Nanek czy Ciupiemy po naszemu cały czas. Ciuplimy. No u mnie się wyświetla. A i dlaczego mi ten... A może daję on tego. suba dałeś? Tylko nie metro. No chyba tak. Nie wiem dlaczego mi dało. Czekajcie. Metro, No. serio. No. Nienawidzę tej mapy. Wręcz jej nie cierpię. Kurde, jak ta z bronią by sobie zagrać. Może i cerko. Ała. O, jak ładnie. Zryw. No elo, elo. Elo się mam nero. O, jak ładnie. No. Litowali się nade mną. No tak troszeczkę. To co, Quickball, mówisz, że masz od USB podpięte, ja? Te słuchawki Te beki. i ten. I słyszę bardzo dobrze przeciwnika. Mam wyłączoną muzykę w grze. Tam różne badziewia. Tak, żebym słyszał najbardziej A. przeciwnika. Bo ja gram tak 50%. Tak, Kurwa, mojego już wiem skilla czemu źle słyszałem. to jest granie na po prostu dźwięk przeciwnika. Ja go dobrze słyszę, bo to gram na hardkorze. W BF-ie tak samo. Na krótkim dystansie to jakiś skill mój nie powoduje, że ja dobrze trafiam czy strzelam, bo ja jeszcze takiego skilla nie mam. Ale czasem nie wiem. Tylko po prostu, że słyszę przeciwnika, kurde, za roga i bach mu strzelam prędzej. Bardzo dobrze Kurwa, mam no audio zawsze z strzelane, tej wiesz? prawej. Kurwa. Kurde. Ze mną reakcja. Shit. Jak on... Ej, no przez ścianę mnie ubił gościu, nie? Ej, o ty kurde, o nie. Dobra, bierzemy CR-kę w takim razie i zaraz... Oj, zobaczymy. sorry Jankel. I znowu mnie przez ścianę zabił. Aj, ten MRTZDL coś tam kampi w jednym miejscu, trzeba go dorwać. Kurwa. No... Kuźwa mi przestraszyła. A ten jest tutaj, ten baran. Serio? No. W łeb mu trafiałem i nie zginął.
Oj, to będzie ciężki mecz. Jak nie będziemy mieli UAV-ka, bo tak kuźwa kampio. Massacration. Manko, witam. Ach, Sorry, Jankes, kuźwa. A jeszcze raz i wylecisz. to ja się mu podłożę. Kurna, kają lotu. Ja będę uważał na nich. Ja zawsze dwóch zabijam i uważam na tyle, że zazwyczaj do końca leci. Fuck. Jaki wpierdol dostałem. To nie jest normalne. Panowie, Friendly poram race inbound. zabaweczki, żeby nam pomogły. Friendly server Serio? Coś tu kurde śmierdzi. Ale kampią. No kampernia jest niesamowita. A dobrze, Rek przynajmniej zabija przez budynek. Dzisiaj Cerberka im puściłem grać z Sowego, nie? Kruczek. Niech tam wiedzie Ej, gdzieś. Kruczek Ale was wita. kamper, no ja pierdolę no. Niech nie pierdolę, Nie ma. tylko wbiją i Czy- serwera nabija. Witam was, siema kampery. No, największy kamper nas wita. Ta. Największa kampa w mieście. No. Zaraz po spaju największy kamper. Kurde, król ściany. Jebnie. Serio, Ej, co jest grane? My mamy jakieś lagi albo co? Kurna. ale kamper, no ja No, pierdolę widziałem no. go, Co za- tego QC, coś tam. Nie, front killer jakiś taki gościu jest chyba. Panowie do roboty, bo tutaj kurde no lipa leci, lipa. Nie mam z kim grać, kurde. No, na moja wina, że kampią, panowie. Kurwa, no co? Też siedzi tam w rogu. Para siłę Wika i nie ma problemu. Lepsze jest HTR. Ejtra. Ty, jak będziesz z nimi grał, to hejtera nie uzbierasz, bo oni tak kampie, wiesz? Zanim ty uzbierasz na hejtera, to on cię z kampy zdejmie pięć Kurna, razy. no dwóch wbiłem i trzeci specjalnie kampił, nie? Z takim nie da rady. Ja teraz. pierdzielę, ej. Taka kampernia. No i serio, i gościu już leżał, nie? I No, czekał fuck. tylko na te dwa trafy z ustawą. Kurna. No, kurna. Execute that traitor now. Z którego levela jest ta panterka? I od pleców, nie? No man. UAV inbound. Shit. A mnie zdjął. Come on. Jebnie. Drugi. Nie wiem, ale jakiś debil zasłonił mi Spadaj. strzał, bo mnie to... No. Jakie No kampery, teraz byłeś no, pierwszy i co? masakra, nie? No. UAV inbound. O. Nic nie zdąża zrobić. Skurczysyn ten na wodzi się chowa. A, tam był jeszcze debil. O! Wybacz. Oko. Ty kamperze zasrany. Kurna. Ale wyniki, ja cię kręcę.
Execute that No i traitor now. kurna, no gościu mi specjalnie chyba podszedł w ducha. Swojego to zawsze ubijesz 3 razy, ale O, ale przeciwnika was to tam nigdy. sprzątnął. Hostile UAV above. Nie cierpię tej mapy, ta mapa jest po prostu... A tam leżał gnój zasrany. Kutafa. O, jak jest nice. Kuźwa, zaś tam się Advised, kampi, ej. hostile Wraith inbound. Uważaj tam. Be advised, hostile Talon inbound. Cholerka. Nie już. Wyjebało mnie. Kurźwa mać. Rano wstaję. Jak ich obejść? No nic panowie, ja zmykam, bo rano wstaję do pracy. Chyba. Ej, Dziękuję, grę, na razie. Hubert, po co będziesz ten schował? To. A na którą idziesz do pracy? Na 6. A to... No to 5:50 położysz się spać, za 5 wstaniesz i idziesz do pracy. No, łatwo powiedzieć. You're losing No the ostatnio po pierwszej nocy kładłem się spać, nie? O kurde. Ale dostajemy. Wszyscy na minusie Dzisiaj będziesz oprócz mnie. trochę przespać. Trzymaj się, Elo. I poszedł. Kuźwa ciul. No i dlaczego byśmy przegrali? Co? No bo się nie odpaliłeś. Jak nie odpaliłem się, patrz, że pierwszy jestem. normalnie. Tylko reszta tak na... O. Trochę tak... Kurde. A jak weźmiesz się do roboty, czy nie? Nie idę, pierdolata. We don't reward failure. RTB for debrief and reassessment. Mess with the best, die like the rest. Niestety. Raz się wygrywa, raz... wygrywa. Nie wiem co to robicie. Wiesz, nie wiem. Dobra, panowie, ja też spadam, bo też jutro do pracy. Wszyscy idziecie do pracy? Mhm. Tak jakoś mi się... Dzisiaj nie byłem, wiesz, no... Mhm. Dobra. Trzymajcie się, Narka. Lenarka, spadamy. Kto jeszcze gra? Jankes, ty grasz? No, nie wiem. Że na BF-a pójdę.
i że został jak są na polu bitwy, no. CDP, mission is live. O ty świnio. O ty. Ty świnio, ty kamperze. Be advised, hostile HCXD spotted. Ach. Czysty durniu. Friendly UAV inbound. Friendly care package incoming. Kurde, wystraszyłem się.
Okej, wszystko działa już. Ja pierdzielę. Daj coś z tym internetem jest nie tak. Be advised. Hostile care package overhead. Be advised. Hostile counter UAV is online. Be advised. Hostile UAV incoming. Hostile servers inbound. Be advised. Hostile HCXD spotted. Leciu. Hostile hardened sentry in your AO. Friendly Talon in your AO. Counter UAV inbound. Be advised. Hostile hater in your AO. Care package inbound. Kurna. Be advised. Hostile power core online. Be advised. Hostile Wraith inbound. Be advised. Hostile counter UAV is online. Hostile UAV spotted. O Boże, co tu się dzieje? Hostile UAV above. Hostile hater detected. Hostile care package overhead. Be advised, hostile power core online. Hostile Hellstorm inbound. Down to this, pick it up. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Be advised, hostile UAV incoming. We're out of time. Don't hold back. Hostile Wraith inbound. Be advised, hostile Hellstorm inbound. Hostile Hater overhead. Hostile Dart in your AO. Hostile power core online. Hostile care package overhead. O Mission Boże, failed. Boże, This Boże, isn't what Boże, we Boże. trained for. Nie działa to. Mess with the best, die like the rest. Oj, oj, oj. Ciężki mecz. Nie było to tak fajnie, jak powinno być. Co tam na czacie ludziska słychać ciekawego?
Mhm. Own the TO. Kurna, wiedziałem, że tam pójdzie. Kuźwa, zaś ten są. To jest wręcz nienormalne. O, Bozicku, Bozicku, Bozicku. Ach. Ciul mnie zabił. Ja pierdzielę. A się gnojowi udało. Mam cię. Sorry. Nie chciałem. O ty świnio, szpetno.
Co za dureń. Hellstorm inbound. Be advised, hostile counter UAV is online. Be advised, hostile care package overhead. Be advised, hostile UAV incoming. UAV inbound. Be advised, hostile Talon inbound. Friendly care package incoming. Hostile Guardian spotted. Power core online. O ty świnie, widziałem go tam pierona. UAV inbound. Ach, kurna. Czech nie ubija. Hellstorm inbound. Care package inbound. Friendly Hellstorm inbound. Hostile UAV spotted. Power core online. Okej, jeszcze może wyleźć. The world is watching. Show them the win. Co to za... That's a 6-6 Ja kick for that pierdzielę. SOB. Co to za głupek. Hostile counter UAV above. Radar is down. Power core online. We're in the last second to bring this home.
Objectives met. Prep for evac. No. Szkoda, że na końcu żech się odpolił. O, proszę. Proszę bardzo. Proszę, się odpolił. Bęk. Even if you get a lucky shot, I will end you. Ten jakie wyniki miał? O kuźwa, 54 do 1 dead. Ja pierdzielę. O, ja cię kręcę. Czekajcie, sobie wejdę z tego lobby na chwilę. Gdzie jest moja mysza? Proszę, tu macie muzyczka, a jo za chwilę wracam. Także za chwilę będę.
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Halo, już jestem. Czekajcie, bo ta muzyczka zgasza. Dobra. Okej. Jest tu coś? Jeszcze raz.
Też nic nie ma. A jest jeden. Idziemy na Nuketowna. O, ja pierdzielę. 3 na 3, kuźwa. To se za fez nie pogromy. Kill confirmed. Engineer on site. Heading out to clean. Great, we're hosting covert ops. Debrief is gonna be a shit show. Lock and load. Be advised, hostile UAV incoming. Ach. Kurde, wiedział, że jakaś jest. Ajajaj. Patrz, że kurna, że go nie idzie trafić. Ała, moje plecy. Dobra. Sorki, że strumyk urwało. A, też nie ma sensu.
A, kuźwa. Zaraz stąd wychodzę. Be advised, hostile UAV incoming. Kurde, nie dość, że strumyk targo to jeszcze. O, Boże, Boże, Boże. Hmm. Who needs disappearing? Dobra. Może coś znajdziemy. O, udało się. Oj, ludziska, ludziska. It's slipping bullet back. Działo już ten OBS. Ja pierdzielę. To nic, no. Jak nie idzie grać, to się czas kampić. Trudno. There's no winning this. Oh. Black Ops RTB for debrief. I've met recruits who would have kicked your ass.
Dobra, ja stwierdzam, że nam to wystarczy. Jedynie co... Nie wiem, jeszcze to inno spróbuję. Zobaczyć, czy że chcę dobrze ustawił. Jeszcze zobaczę. Jedna rzecz. Ach, dobrze było. Hardcore team deathmatch. You're clear to engage. Wraith inbound. O skubany, obejrzyj. Ja pierdzielę, mam lagi albo co? Ciul taki stanie ci.
Wraith in your AO. Friendly Cerberus inbound. Hardened sentry deployed. Ja pieprzę jako kamperiada. Friendly UAV inbound. Ajajajajajajajajaj. Hardened sentry deployed. Cerberus inbound. The wind's in sight. Stay on target. Cerberus inbound. Friendly hardened sentry deployed. Blackouts. A nic Mark takiego up nie another było. win. Oho. I've met recruits who would have No kicked dobra, your teraz sobie zrobiłem porównanie z WW2. O, siemanko Tomek, siemanko, cześć. Co tam Tomek słychać? Jak tam po siłowni? No jeszcze nie. You got currency? I'm listening. Check back tomorrow. There's always more to do.
Nie idę, Tomek. Nie idę dzisiaj, wiesz? Dzisiaj se dychom, urlop. Dzisiaj, Tomek, urlop, dychom, odpoczywam. All right, let's go. Another satisfied customer. I want to see what it is as bad as you do. We got any more business? A to na pewno się rano, Tomek, ciężko wstaje, wiem po sobie. O, ile ty, ja pierdzielę, ile ty tego je. No, Tomek, tak w miarę w porządku są. Znaczy, strasznie wygłuszają otoczenie. Jak teraz ściągnę, to lepiej słyszę, co się
dzieje tutaj? Jak założę, to nie słyszę swojego głosu tak dobrze. Ale fajne słuchaweczki, fajne słuchaweczki. Nie wiem, Tomek, może pykniesz, co? Jakbyś tak chciał. Może razem jako jedna gierka, 2 rundki byśmy zagrali. Co tu jeszcze? Ile za to chcą? 300? O ja pierdzielę. Co tu mogę zmienić? Dobra. Na korze może. Jeszcze jeden meczek zagram. A, ty już w sypialni leżysz. No widzisz. Okej. Spróbujemy to. Oj, oj, oj. Padasz, Tomek, nie masz siły. Ja też, plecy mnie bolą jak cholera. Kuźwa, co to jest za broń? Hostile counter UAV above. Radar is down. Friendly HCXD deployed. Be advised, hostile Cerberus inbound. Hostile hardened sentry in your AO. O ja pierdzielę. Panie, jak tu żyć? I co? Fuck. O ty. Szawo menda. Hostile UAV above. Kurna.
fight harder. Nie, na dzisiaj. Tomek tylko dzisiaj, wiesz? Dzisiaj Ryce wolne zrobił. Bolą mnie plecy, wiesz? Hostile UAV spotted. Kuźwa, co to jest za broń? Hostile UAV above. Objective failed. Head for exfil. Nie wiem, chyba przeziębienie łapie, wszystko mnie kurwa boli. Okej, no. Zobaczymy, co tu dalej wymyśla z tym. Ta zimowa mapka taką. Spoko, spoko, Tomek. Wąski siemka, siemka. Co tam słychać, przyjacielu? Grosz tam co ciekawego. Siemanko, siemanko. Co taki smutny? Nie jest tak smutny, zmęczony, wiesz? Kuźwa i... Wszystko mnie boli. Cześć, Adamek. Cześć, drugi raz ja. Wąski nie, po prostu jest jak wiesz, zmęczony po pracy i dzisiaj miał jakiś jeszcze na jedna nocka, ale nie ida. Co zrobiła jeden dzień przerwy, jutro jeszcze i weekend. Aż... Kurna. Ale ty się... A, spoko. Tak, godą wąski, kurde. Dzisiaj sobie trochę odpocznę. Na spokojnie se pogrom.
Aha, tam był ten gnój, popatrz. Ach. Kurna, co to jest za broń? Jak ci się w ten wąski, ten Far Cry 4 podobał? Friendly UAV inbound. Ach. Mhm. A, grasz, bo grasz. O jebańcu. O. No widzisz, ale kurde. Kurna. Jakie wyniki, ja pierdzielę. Dobra. Friendly counter UAV inbound. O ty świnio. Kurna ty świnio. Wiedziałeś, że tam pójdę. Kuźwa. Nie no, na dwóch nie dam rady.
zdziwiony. Hostile XD in your AO. Kurczę blady, no. Friendly UAV inbound. Co za dureń. Keep pushing. We got this. Friendly UAV inbound. Black Ops at work. It's a beautiful A, fajnie nam poszło. Dobra, jest tak pany. Co tam wąski? Czy się sprawdzą? Kurde, wiesz co? No dobry jest, no. Dali, znaczy tu musiałbym może... Bo mi wchodzą do pokoju, jak streamuję. Chodzi mi o to, że... Tak, pograć. Chodzi o to, że kurde musiał, nie wiem, by musiał coś tutaj może w grze ustawić, żeby inaczej dźwięk działał, bo... Wszyscy gadają, że super słyszą kroki i w ogóle, no ja też słyszę te kroki, ale tak...
Nie do końca, nie wiem, może zwracam na nich uwagę. Największym moim problemem jest to, że po prostu grając czuję, że tak jakby miał laga, że ktoś po prostu wychodzi, a ja nie zdążę na to zareagować, nie? Team deathmatch. On the battlefield. To w ogóle, że z paczki dostał. O fuck. No, wąski musiałby sobie tutaj poustawiać, wiesz, ale tu mam zaś po angielsku i to taki... Nie, raczy mnie to. O ty świnio, czekaj. Już mnie wkurzyli. Kurna! Dwóch. Nie mogę iść na jednego. Kurna! Friendly Wraith in your AO. Patrz, ten wyczekał tam. O, wy małpy jedne. Kurczę, co to się dzieje? Nie umiał w ogóle trafić. Bo już za dużo tego koda. HCXD deployed. Kurna, co jest?
Kurna, prawie by go dobił. Hostile counter above. Radar is down. A, wy świnie jedne. Mogę iść pobawić się na broni. Fuck. Be advised. Hostile counter UAV is online. Ajajajajaj. Kurde, wolno strzela. Hostile UAV above. Skubany. O, wypały. Hostile hardened sentry in your AO. Kurna, jak oni grają. Jak oni grają. Oni grają. Friendly UAV inbound. Ajajajaj. Care package inbound. HCXD deployed. Kurde. Ale mi to źle idzie. They're beating us. Turn the tide. To nie ma co nawet tam wyłazić. Friendly HCXD inbound. Failed in our objectives. Stand by for reassignment. Dedication. Ninja się odpalił. Focus. Discipline. Practice more.
Oj, oj, oj. Dobra. Wystarczy tego. Okej, teraz zagromy w W2. Czekajcie, jeszcze jedna rzecz sprawdzę.
Coś się... Już myślę, że coś się zacięło. Dobra. Ja akceptuję online, łącz się tam. Zobaczymy, ile to pieroń w ogóle kosztuje. No, wczytuj się. $209. I chyba porąbało. Gdzie to wczyto mi się to, czy nie? To chyba się wczytał. Wow. O Boże. A nie wiem, to mi się wydaje troszeczkę za drogie. Jak na takie coś. Twój kalendarz jest pełen, żołnierzu. Wynoś się stamtąd. To się pałujcie. Wszystko twoje. Aha. Niezłe znalezisko.
Siemanko, siemanko, cześć. Radziu, cześć, cześć, witam cię. Jak się masz? Epicki sprzęt! Iła. A, dobra. Okej, pykniemy se trochę. Co tam radzi u ciebie słychać? Jak tam zdrówko? Co ja tu miał za moja broń? Deathmatch drużynowy. Wyeliminuj wszystkie wojska osi. Atakuj i zajmij pozycję. Strzelają do mnie! Nie zatrzymywać się! To nasz dzień! Na trasie zostaw! Z przodu działa! O ty ciuliku. Także się da zrobić? Straciliśmy przewagę! Kurna zaś. Co za pedał. Z tyłu Gustawa! Mamy przewagę ogniową! Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga!
Zwiat w powietrzu! Są w okolicy farmy! Zadziałem! Koło oni są wszyscy? Róg leży! Przeładowuję! Jeden na otwartym terenie! Utknąłem! Na trasie nosa! Róg leży! O, ja pierdzielę. Zwiat w powietrzu! Są w ruchu! Trafiony! Są po wozie! Samolot kontrwywiadu w powietrzu! Atakuje samoloty wroga! Strzelec! Znaleźć osłonę! Leży! W okolicach obory! Ajajaj, to zajście z tamtej strony ktoś pyknie, dupnie i nie wiadomo co. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Próbują nas zajść z boku. Zwiat szuka celów! A, tam obejrzy ile ich tam było. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! A, wyczekał, dobra sytuacja. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Wrogi pakiet wsparcia! Wróg nie może do niego dotrzeć! Nadlatuje bombowiec wroga! Bomby zapalające! Nadciągają Kurna! wrogie myśliwce. Tak mi dobrze szło. Nieopodal farmy! Idealny strzał! To miejsce komory! Wygraliśmy! O, to dobrze.
mu się udało. Dobra, ludziska, poczekajcie chwilę. Zaraz wracam.
Dobra, jestem ludki. Jestem z powrotem. Okej. Co tam słychać u oznaczacie? Co, jak się tam macie? Jak się tam sprawy u was układają? Żaden kurczę nie odzywa. Mamy tutaj stwierdzone. A. Strzelać i manewrować! Mina jest uzbrojona! Kontakt! Znaleźć osłonę! Coś mnie wywaliło, kurna.
Dobra. Tak, nikogo nie ma na imprezie. Ale czekaj, nie ma tu jakichś ustawień. Zabójstwo potwierdzone. Kurde, leciał za mną. Leciał za mną. O, siema Chris, siemanko. Co tam słychać, Chris, u ciebie? Kurna, co to jest? Ja pierdzielę jego mać. Dobra, dobra, napiszę ci, nie ma problemu. Zabójstwo potwierdzone. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. No, grom jeszcze. Jak chcesz, jak możesz, to możemy sobie zagrać razem. Ała, moje oko. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się!
To oni się naparzają. Zabójstwo potwierdzone. Ponosi ciężkie straty. Przebijcie się. Zabójstwo potwierdzone. Straciliśmy przewagę ogniową. Pakiet wsparcia zniszczony. Brońcie strefy zrzutu. Wróg kołoszowy! Zabójstwo potwierdzone. Ja pierdzielę. Chris, to co, dołączasz, czy co? Bo nie wiem. Trzeba zmienić tę broń. Źle mi się grał. Zabójstwo potwierdzone. Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się! Nadlatuje bomba wroga. Kryć się! Zabójstwo zanegowane. Zwiad szuka celów. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Kurna, jak tu wleźć. Brauche Feuerschutz! Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Nalot Fritz X w toku. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Mamy przewagę taktyczną. Strzelajcie dalej. Ajajajajajajajajaj. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Ale debil. Potrzebujemy wsparcia. Kontrolujemy pole bitwy. Zabójstwo potwierdzone.
potwierdzone. O, fuck. O, tam jest kół brzydko. Dobra, no. Nie płaczymy, idziemy dalej. Potrzebujemy wsparcia! Zabójstwo potwierdzone. Świetnie walczyłeś pod presją. To zwycięstwo zostanie zapamiętane. O, proszę. Wow. Wyróżnienie, obejrzyj. Osłaniaj mnie! Zabijaj wrogów i zbieraj nieśmiertelników. Przy narożnym tarasie! Wygrywamy walkę! Dobra. Sytuacja się pogarsza! Są w pomieszczeniu radiowym! To nasza chwila chwały! Dostałem! Dostałem! O, hak. Co za jaja. Ale jaja. Sytuacja się pogarsza! Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Zabójstwo potwierdzone. Trafiony! Amunicja!
To nasz dzień! Kurna! Wygrywamy Wyszedł walkę! mi na ryj. Świnia jeden. Kurna! A, ja muszę swoja taktyka, bo kuźwa... Wchodzę mi na pysk szpetnie. Straciliśmy przewagę! Zabójstwo potwierdzone. Zwiat szuka celu. Zabójstwo potwierdzone. Przeładowuję! Osłaniaj mnie! Potrzebuję pomocy! Zabójstwo potwierdzone. Ciskam granat! Cholera, koniec amunicji! Pakiet wsparcia jest w drodze. Broń strefy zrzutu. Rzucam granat! Strzelec do... Zabójstwo potwierdzone. Myśliwiec gotowy do podejścia. Wskaż cel. Zabójstwo potwierdzone. Myśliwce na podejściu. Pakiet wsparcia jest w drodze. Broń strefy zrzutu. O ty świnia. Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. Są koło windy! Opuszcza ukrycie! Jebany. Nalot Azon jest w toku. Lot zwiadowczy zakończony. Współrzędne potwierdzone. Strzelamy do celu. O ja pierdzielę. Rzucam granat! Dopadłem go! Wróg leży! Są w ruchu! Pusztowanie! Zauważono piechotę! Kuźwa. Ale plecy. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Świetnie się dziś spisaliście. Dobrze nam to idzie. Jedzcie coś i odpocznijcie. Zasłużyliście. Ruch koło szperacza!
Dobra. Okej, ja sobie z tego wyjdę. I tak za jakieś 10 minut, 15 minut live'a odpala jeszcze raz. Jensina, siemka. Witaj. Odpala jeszcze raz live'a. Idę coś ugryźć, coś się napić i grać dalej. Jensina, gramy w coś ciekawego. Bo nie wiem, czy byś w coś pograł ze mną. Dobra, nic pany, ja uciekam. Tak, myślę, że za 10-15 minut jeszcze raz odpala live'a nowego i to sobie coś tam popykamy jeszcze. Dobra, to na razie trzymajcie się.